Абсолютно.
жеңгесі болар, есімім Салтанат. Одан кейінгі Айжан. Қайсыңыз? Иә. Айжан. Аняның ағасы Арман. Арман. Қасында жолдасы Қаншайым. Әрі мұқта келіп отыр. Одан кейінгі Айжанның күйеу баласы Асылжан. Қолыңды көтер Асылжан. Салтушы Салтанат. Қайсыңыз? Иә. Осындай қазір ешкім қылдық па да мысалы осындай делегациямен келіп отырмыз бізде. Қош келдіңіздер. Екі баланың жаңағы отауғырамыз жерден де осындай құдандырылып жатыр. Құбылсын деймін адамдарыңызға гүл бітсін. Қуаныштымыз, қуанышты той, қуанышты күн. Айтамыз ғой енді Рахмата, тату пожелай каждому. Голову сдашь перед тобой. Эй, это тот сразу вели. Это нору мы с маскар. Курман маскар. Курман маскар. Курман маскар. Курман маскар. Курман маскар. Курман маскар. Мына қазақтың ырымымен деген мына құдал болып үйді атағат деген бауырымен ана жүректен ауыр күйлерім деген ауыр күйлер енді өте партымыз сондай болып жатыр. Thank you.
отлично. Ауыл.
Ассаламу алейкум, қадырмен ағайын. Ассаламу алейкум, халқым менім. Ежелден сәлем беру салтым менім. Қыздарын ивалықпен сәлем етсе, қабыл ал ұлдарының сәлемлебін. Қайырлы күн үлкен ата апалар, қайырлы күн кемел ойды құдалар, қайырлы күн тойға келген азамат, қайырлы күн қыз жігіттер балалар деп, еңбектеген баладан еңкейген қартымызға дейін сөз атасы сәлем деп, барша қауымға жалынды сәлемізді қабылыңыздар ағайын, той құтты болсын. Бүгін мына имашевтардың шаңырағында болып жатқан мына қыз ұзату тойына қош келдік. Сонау ата бабамыздан жалғасын тауып келе жатқан салт дәстүр жаңа мына құдаларымыз келіп отыр. Мына сырға салу рәсімін орындап жатыр. Қошемет білдіріп қояйықшы. Ваши аплодисменты нашим мынада уважаемым сватьям деп қаттырақ қошемет білдірейік. Енді қазір мына жерге бәріміз үлкендеріміз отырмыз, мына баталарымыз береміз. Қазір мына төлегеннен шегедей болып келіп тұрған мына ұл келіп жатыр. Мына ереке сіздің шаңырағыңызға ұл келіп жатыр. Бұл не деген қуаныш? Мына дархан ба есімі? Дархан төлегенде мен шегедей болып келіп тұрған мына күйеу балдарыңыз, ұлдарыңызды қарсы алайықшы қошеметпен. Под ваши бурные аплодисменты. Жених, красавчик, ой десе ойы бар, ой десе ойы бар. Ой, Марина, бері қарай жүрші, Дархан, бері қарай жүрі бірі, чтоб все видели тебя. Ой, молодец, красавчик. Ой, Марина. А бір мен өзгері жүрлері, Дархан, покажи. Эй! Айда, мәсі, Дархан, покажи дейді. Музыка, ну да, дружище, вот. Подождите, дайте мне поздороваться с моим отцом. Ой, маленький. Меня аташки на мой салай пришли. Ай, молодец, не деген. Какое воспитание, не деген тарбие. Музыку, ну выше, как мне пришли, мой салай. Ой, маленький, не деген курбе. Красавчик, молодец. Ой, маленький. Ой, маленький, мына құда балада келді, құда балада. Құда бала өші патерия, аяқ кейм шеші ұмыттып кет. Нәске шешті мәштек қыл алғай. Ой, молодец. Бәрінің көзі жады. Я құрын. Құда бала, ой, құда бала. Мына жерде мына қазір енді подождите үлкендеріміз бар, мына күйеу балдарыңыз келіп жатыр. Үлкендеріміз бар, бір бата беріп жіберейік те сол дастархан басына отырайық. Сөйтеміз ба? Мына көрісіп жатыр. Ой, молодцы, қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Үлкендеріміз, мына үлкендерді көріп тұрған жоқпын. Сен бала дей, қайда мына жас үлкендер қайда? Ал енді мына бүгін деген өте қуаныш болады бәрін. Дархан деген біздің үйге енді күйеу бала болып келіп жатыр. Жол бақытты болыңдар, жолдарыңыз ақ болсын, аспандарыңыз көк болсын. Осы отырған халайыққа бәріне де жақсы тілейді. Сол үшін әмин деп. Әумин, ой бәрекелді. Ал енді баршамызды дастархан басына отырайық. Все садимся за стол, бүгінгі тойымызды бастайық. Қош келдіңіздер. Мейірбан, шеттерден ақ көңіл, шеттерден мейірбан. Бәйтеректің бұтақтары, астықтың ұнтақтары, той десе тас шашылатын әр қазақтың ұрпақтары. Ал мына жерде мына жаңаенді тойымызға программамыз қызық болып жатыр, бірақ дегенмен той көп болсын, еліміз тыныш болсын, құдалар қадамдарымыз құтты болсын. Қош келдіңіздер. Тағы да бір қошемет білдіріп қояйық. Мына жерде енді уважаемый, мынада уважаемый молодежь. Сіздер отырып алғансыздар ба? Елден бұрын отырып алғансыздар ба? Бері қарай келесіздер ба? Бері қарай. Ойбай, Дархан молодец, бірақ шығыстыр, ерді майор мәстіре отырып алған. Қымбат жеңгесі, бұл жерде мына ақтаммен ауыз теміз. Ақтаммен, ақтаммен ауыз теміз. Бері қарай, қарпай, отырып сәдем, отырып. Камхе, ағылша сөйлейсіз ба, орысша сөйлейсіз ба? Былай тұрайық, былай. Қонақтарымызға қарап тұрайық. Дархан,
Ты сюда смотри, туда не смотри. Бер қарай тұрыңыздар, мына жерде міне. Өмір тойы, көңіл тойы үйлену. Үйлену бұл мәңгі көктем күйлену. Жан отаудың қабырғасы қаланып, дүниеге тағы да бір үй келу. Міне, независимое государство ғой Дархан, да? Ал енді мына гимназия екеуміз бақытты болыңыздар деп, мына қымбат жеңгелеріміздің қолынан ақ дәмнен ауыз еңіздер. Өзіңіз бірдеңе айтып жібересіз ба? Құрметті Дархан Гена, сізді бір осы қуанышты күнімен құттықтаймын деп тұрмын. Осы әкесін махаббатыңыз, өмір бойы сақтап жүріңіз, бір біріне қамқор болыңыздар, бір біріне үйініп тірек болыңыздар. Өмір бойы жолдарыңыз ақ болсын, осы сүттей, тек қана жақсылық болсын, бастаңыз аман болсын. Я тоже через это прошла, девочки. Халк, сейчас автомобиль уйдет. Жинге, смога, танцуй, танцуй. Жинге, силе. Привлекательная, привлекательная, зажигательная, страстная, наглая. А это, где ты молодежь? За стол. Пошли на мысли. Дай вам Бог здоровья, счастья. Ал енді баршамызға жасақтар, так здесь препятствия не создаем, да? Надо отырайық орындарымызға, орындарымызға отырайық. Енді тағы да қош келдіңіздер, мына құдаларымыз келіп жатыр. Адамдарымыз әлі құтты болсын, құдағыларымыз аман болыңыздар. Енді банадан мына тойымасын алдымен енді кешірім сұраймыз, сіздер кешігіп қалсақ, бірақ біздер кешікпеген сияқты, сіздер ерте босап кеткен сияқтысыздар. Енді той болсын әрдайым. Енді бүгінгі мына той кешін әрине ашық деп жариялауға бүгінгі мына үй иесі Ерлан мырзаға бергім келеді. Құдаларыңызға өзіңіз ашып беріңіз. Қуаныштарыңызбен. Ал құрметті құдалар, қош келдіңіз. Құрметті жолдық болсын. Тамағалы. Перевод. Дорогие наши гости, с праздником вас всех, нас всех с праздником. Добро пожаловать. Thank you.
Здоровья, самое главное, и только радуемся за детей. Всем сидящим здоровья. Здравствуйте, Давай. Пушкинац. Уважаемый, здравствуйте. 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 Здравствуйте.
Менен бастап, мен осы ауылдан бұрынғы уральник, одан бетелек, қалып байтерек деген. Екі жастар қосылға тұрып, қуаныштымыз. Олар қайында айтатын ақ жолды. Жолға қиындықтар болады өздеріңіз білесіндер. Олар қиындықтарды екі жағынан біздер көмектесейік, үйретейік. Біздер де былай мұнда өзіңіз білесіз ғой, мұнда бұрын деген. Папа мамам қазақшаның бәрін білді, бірақ уақыттары болған жоқ, таңертең кетеді, кешке келеді. Бізге қарайтын, біздер солай өстік, оған ренжімеңіз. Орысша оқыдық біздер. Соған ренжімеңіз, бір-бірімізді көмектесейік, қазақ бір болсын, бөлінбейік қазақтар бөлінбесін, көбейе берсін қазақтар. Мына енді біздер біз елуге бердік та, бірақ балаларымды мына балабақшадан бастап қазақша бердім. Екі балам, бір қызым бар. Солардың тек балдарымыздың қуаныштарын көре берейік деп аман жүрсін. Ауырмасын, қиындыққа көмектесейік бірін бірімізбен. Сөзден болса да, солай да болады. Сөзі біледі ғой қалай. Енді бәрімізге тілейтін денсаулық. Аман болайық, еліміз тыныш болсын. Жастарға тілейтін ақ жол, қиындықтары да сразу өзін бірге шешпес, мына үлкендері бар, әке шешелері бар, мысалы дегенде тума туысқандары бар, сұрағаныңыз, көмектесеміз, біздер де солай бастап едік жас кезімізде. Сондықтан тек қиындықтарды болады, бірақ бәрін жақсылық тілейміз. Аман болыңыз, сағындан сау болыңыз. Әумин. Сәлеметсіз бе, құрметті халайық, құрметті құдалар, енді сұрай деп айтайын сіздерді. Құдалыңыз мың жылдық болсын, ақшақтарға тілейміз тек қана ақ жол қазақшанда болсын. Бірге қолды ұстап жүре беріңіз. Ой, бәрі, сөйлеп болдық па? Сюрприз поменялся. Фото на память надо, фото для истории семьи и Маши. Вот ты как понял, целый. Захистеры и Маши. Вот он. Алло. Пошли, друзья. Ходала, алло, друзья, мы с Уздаром. Пошли, друзья. Ходам, я вам спортивался. Ой, барикель, мы на ага, джингелер, джингелер, гандай, мы на керемет. Конфликтер, гандай. А мам было мы за той уровень. Это от нашей семьи. И поцелуем ты конверт. Ой, барикель. Конверт жұқа, іші бұқа деп жатырмыз ағалар, қайнағалар. Ой, бәрекелді, қош келдіңіздер. Ал енді тегіске құдалармен қағасын қалдырып қояйық. Тогда ой, сізге поднимем бокалы, свои рюмочки, золотые деп алдырып қояйық. Ей, мына осындай жақсы күндер сыйлап жүріңіздер бір-бірімізге. Дарите всегда друг другу такие светлые дни. Мына жастар, аман болыңыздар, счастье вам. Тек алда болыңыздар, қайда жүрсеңіздер. Ал енді мына жақсы ән қабылдаңыздар, жақсы ән құрметіне баршаңыздың құрметіне дарите всегда друг другу любовь. Қабылдаңыздар. И любите друг друга, несмотря ни на что. Ласковое солнце мое, паутине облачных дней, только как увидел ее, стало и светлее, и теплее. Заиграл в сердце камин, и в душе проснулся апрель, и любовь все долго спала. Два белых.
папа стал богат, богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари мне один только взгляд, и волшебный свой поцелуй подари, и я сразу сказочно стану богат, богаче, чем все принцы и все короли. Цветов и весны, даже среди лютой зимы, и такие снятся мне сны. Мы одни, одни только мы. Не отдам тебя никому, вызову весь мир на войну. Просто подари мне один только взгляд, и волшебный свой поцелуй подари, и я сразу сказочно стану богат, богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари мне один только взгляд, и волшебный свой поцелуй подари, я сразу сказочно стану богат, богаче, чем все принцы и все короли. Вот и все, расставаться уже тяжело.
чудит, и знаешь, что его уже не будет. И ты плачешь, и дождь за окном. И ты плачешь, а детство прошло. Не плачь, Алиса, ты стала взрослой. Праздник наступил, и тебе уже 16 лет. Ереке жақындандыр, бұрын мұна, ата-бабамыздан бұл мұна
в древние времена на екі құда кездескенде енді төс қарысады ғой. Жақтарасы көрі төс қарысады. Сонда на екі құда төс қарысқанда екі төстің ортасына жаңғақ салған екен. Орех бар ғой кәдімгі грецкий орех салған, сол жарылғанша екен, уатылғанша төс қарысқан. Әбізден сәуірлемен шар қоямыз, шар жарылғанша бір төс қарысы жүрді. Міне, құда, сіз ба құда? Ой, бәрекет, міне, ал уыз құдаларыңыз, міне, ал төс қарысы жүріңіз, сақ болыңыздар, ыстырғыш. Счастье молодым! Ой, бәрекет! Еді, ал еді, қош келдің құдай қосқан құдаларым, төрімде не десен де құбаламын, екі жастың бақытына ортақтасып, аман болып жүрейші құдаларым деп мына ерлан құдаларымыз қарсы алып жатыр. Құшағымен, қош келдіңіздер, өз-өздеріңді таныстыр жібер, мына тілектеріңіз. Қош келдіңіздер. Құрметті жамағат, ойын жиналған, енді біздер елші құдай болып бірінші, құдай қонақ көп келіп, енді елші құдай болып, дау болып, мұзылдықта. Сіз жақта қыз бар, біздің жақта ұл бар деген. Қызы бар, қызы бар, құндыз, ұлы бар, жұлдыз деген. Енді екі баланың арқасында біздер құдандан жизат болып, өмірлік құда жизат болып келіп атқан жайымыз бар. Енді айттым ғой осы отырған қауымға. Байлады. Мен Дархан деген пиводарымыздың оған да ашысымын. Жаңа айттым ғой, өзім дарайды өліппін. Аруым, алаша, алаша кешінде елшілерімін. Біздер енді шешеміз дірі, әкеміз осы, екі жыл ұлттық дүниелік болды. Бүйі бадам, Мүрімқар, оның да мамасы, үнер, бапасы дірі, құдазым мен құдағай бар еді. Соларды мен де біздер айтқан мақсаттарымен, солардың қазақтық дәстүрмен келіп атқан жайымыз бар. Енді жаңа айтқан, мұнан тұрған жолдасын көтері. Қара көлік құдан ұруы шоқтара. Содан кейін құдан күйі бөлі, жаң қалалық. Бер жылы, бес қасқасы. Ана тұрға қарындасы, қорқаншы. Құдан да келі құдан құдан. Енді осы, балдар өмірін ұласын, қаған түрін өткен ұласын. Айтам. Сөз өтті де. Үткен ұласын, мен осы үшті бастап келмедім. Ана бұл қасында тұрған кенже келін, кенже бастайын қалпыла ғойын бұл айтылмай. Сонда жеке сабысын айтып отыр. Ол енді біздің қарқшы қолындағы келін, 30 жыл келін болды. Сондықтан жаңа өзіміз алып келіп жатқан 30 жыл келін болды. Осыны жолы болсын деп. Осы кісіне осы деп алып келіп жатыр. Өте қуаныштымыз, жақсы қарсы алды, бірден құрған деп айттыңдар, кейбір жерде сынап жүрді. Сондықтан өте рахметті айтамын. Айтамын. Әкі көрген оқшандар, шеше көрген қоң күшерді, мынау енді қазақтылық. Енді айтып атысыздар, бізді қош жүрді үшкенмен, бірақ қазақтылық бірден осы бізге қазақтылық жағынан құрып құтықтай. Құдан деп айтысыңыздар, өте қуаныштымыз, рахмет сіздерге де. Құтқасыздарға амандық тілейм. Әйелдер де құдалық болсын. Сіздердің дастарханыңыз да той болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Екі жаққа мынау құрбатқа шығарып қалатқан балдарға, жастарға енді өмірлері бал болсын. Енді үйгілі оңай. Бұл қиындығы сондықтан енді сіздерге өмірлері бақыт тілеймін. Енді өздеріңіз оқығансыңдар, оқығансыңдар бәрін білесіңдер. Енді сіздерге осы өмірден не жақсылыққа сол тілектің бәрі енді сіздерге осыны тілеймін. Құрметті құдалар, зар құдағайлар, құдықтандары, қамаға келігі тойлар жиналған. Құдалықтарымыз мұң жылдық болсын. Мен айтқым келеді ма, имашықтарым әулекіне рахмет айтқым келіп, басымды еп, мала деп, үйім жылдықтарыма басым дегім келеді. Мына біздің Елназдың папасы қызымды бата шәймен берем, көшеден жібермейім, деп ақайды туманы жинап, басын қосып, үйтіп, батаны жібер батқаныңызға рахмет. Енді көшеде келсе ағашылары сіздерге рахмет айтқым келеді. Мен деп көріп отырмын, бір көргенде адамның жүзі тұрып болады ғой. Айжанды көріп, қай жерден көрдім екен деп қалдым. Енді сіздер
көргеніме қуаныштымын. Сіздер тәрбие деген қыз жаман болмайды деп ойлаймын. Уайымдамаңыздар, қыздарыңыздың жақсы жерге барып жатыр, тәрбиелі семьяға барып жатыр. Мамасы бар, папасы бар, қамқорлайтын. Және сонымен қатар дарханға қашы әжесі бар, ағайындарымыз бар. Шүкір. Өзіміздің адамымыз ғой, туымыздан өзі баламыз деп ойлаймын енді. Балдар бақытты болсын. Дархан жаңа бақытты болыңдар. Сендерге баршасылықты тілеймін. Мына үй болу, үйлену оңай, үй болу қиын дейді қазақта. Үлкен қиындықтың бәріне шыдап, мына сіздің қолдағы кемпірмен шалды бағып отырған қара шаңырақтағы гүлбақыт аттай болып ол дегім келеді сіздерге. Құдай қонақ болып, құда болып кетейін деп жатыр. Баршаңызға енді рахмет. Осындай бізде ұл бар, сіздерде қыз бар. Осы екі баланың қалауы мен, жүректерінің қатысы мен. Дархан бала өстіп, бір күні оның папасын айтқан. Баласы рейстер жүрді сұрай береді. Оған машин келеді, оған машин келеді. Мен отырды, ол үйленем деп айтады деген ойымда жоқ. Соң келгеннен кейін мен бір тойға кетсем, апасы мәз болып отыр. Кемпір әзірленіп, бала үйленеді деп. Басында енді кішкене естіп қалдық жаңағыдай күтпеген болып. Бірақ бұйырымыз солай болып тұр. Барлығы Алла тағаланың ісі, Алланың қалауы мен осылай келіп қалған жайымыз бар. Енді баршаңызға алғысым шексіз. Құда, құданы тек қана Алла Құдай қосады, біздер таңдамаймыз. Мың жылдық құда болайық, балалар тек бақытты болсын. Әрбір әке шеше баласына ең жақсылықты, ең жақсыны, өмірдің ең асылын тілейді. Өздеріміздің жіберген мысалы қателерімізді сол балдар қателеспесінше, сүрінбесінше деп әрбір ата-ана солай тілейді деп өзім ойлаймын. Енді балалар бақытты болсын. Бізде тату болсақ, балалар ешқайда кетпейді. Балалар жас, олар не біледі, жастар ештеңе білмейді. Біздің поколение бөлек, қазіргі жастардың ой өрісі де бөлек. Біздер қалай дегенде де біз кішкене демеп, кішкене балаларды қолпаштап, ары қарай үлкен өмір атты кемеге бізді баланы жетектеп үйретіп жіберуіміз біздің міндетіміз. Енді балалар тек бақытты болсын. Дархан Демяс, ғұмыр жастары ұзақ болсын. Мәңгілік осылай екеуін қол ұстасып жүре беріңіздер. Дархан, үйлену оңай, үй болу өте қиын. Сағында бұл бұдан бұрында талай рет бұл жөнінде әңгімеде болған балам. Алайын деп отырған құсыңды тек аялай біл, сыйлай біл. Өзіңнің көрген тәрбиеңді, сол өзіңнің отбасыңнан, біздің папай көңімізден қандай тәрбие көріп жатсың, соны да өзіңнің семьяңа, өзіңнің отбасыңды көрсете біл, өзіңнің семьяңды ұстай біл. Дегназ, енді сеғасын қағанда айтамын, тек көп нәрсе семье зависит от женщины. Чтоб у вас было все хорошо.
Мы мамы, мы за вас переживаем, за вас у нас душа болит. Мы всегда за вас. Мы уважаем каждое ваше мнение. Тик армандарым орындалсын, құлыным. Осылай тек тойымыз тойға жалғассын. Ұзағынан болсын, қуанышымыз ұзағынан болсын. Осындай той әрбір отбасыда болсын. Еліміз тыныш болсын, нанымыз көп болсын. Жүзімізден тек күлкі кетпей, балалардың армандары орындалып. Біз сол армандарының ортасында бәріміз шалқып, бір дастарханның басында кездесуге Алла маңдайымызға соны бұйыртсын. Енді жаңа мамам нағашылары тапсырып жатыр ғой, Дильназ. Иә, біздер өте қазақы семьямыз. Ағам жаңа айтып отыр, біздер кәдімгідей қаратөбенің, кәдімгідей барлық қазақи дәстүрді ұстанатын отбасымыз. Алдымызда атамыз бар, шешеміз бар, бауырларымыз бар, ағайын тумамыз үлкен. Сол отбасыға келіп жатыр. Екі жақтан тәрбиелесе, мен өзім ойлаймын, ол жалғыз ене тәрбиелемейді, ол жаған жағынан шеше де тәрбиелеу керек. Екі жақтан жақсы тәрбие берсе, мен ойлаймын, кейін ешқайда да кетпейді. Сол сияқты қолымыздан келген ақылымызды, өзіміздің көрген ақылымызды енді айтып, тәрбиелеп аламыз деп айта аламын. Енді қыз қыз болады, келін келін болады. Мен енді басқаны естіп жүргенде айтпаймын, менің қыз келін қызым, Дильназдың қызымдай болады деп. Ол келін, қазақы семьяда келін ол қашан да келін болып қалады. Енді қолымнан келген, өзімнің көргенімді үйретіп, конечно, сіз айтқандай өзіміз тәрбиелеп аламыз. Әрбір отбасының өзінің ережесі бар, өзінің салт-дәстүрі болады. Сол тек қана қыз көнсе, біздер әрқашанда өзіміздің жүрегімізді, мейірімізді беруге әрқашанда әзірміз. Енді тыңдағандарыңызға көп көп рахмет. Тағы да тек мың жылдық құда болайық, жақсылықта кездесейік, тойымыз тойға ұласын, әлі де талай тойымызды бірге көрейік. Сол үшін енді рахмет көп көп. Ой, бәрекет! Құрметті қойшығау, құрметтеріңізге көп көп рахмет. Құдалығымыз мың жылдық болсын. Бүгінгі енді себеп мына екі жас бастарын қосып жатыр. Жаңа мемлекет құрылып жатыр. Дархан, Дильназ, сіздер мына құрылып отырған отауларыңызға құтты болсын. Ақ жол тілеймін. Дильназға тілейтін тек қана құтты келін бол. Настаивать сюжет, жасы семьяға түсіватсын, дейді нас, не переживай, сүйте поможем. Со стажем 29 лет сказали, что... Құда-құдағай, сіздерге қалымыз мың жылық болсын дейм, тек осы жастар рақыт болсын деп, осы отырған көші қауымға бәрімізде, тек осы көрген дегеттеріміз көй туман болсын деп, жастар рақыт болсын деп, сол үшін ұстарыңызда ол. Мана жерде мына құда-құдағайларымыз Қаратөбе елінен келіп тұрсыздар ғой, да? Кәдімгі қазақы жер ғой. Мына Қаратөбеге барып термейт па дейді. Туған жеріміз. Туған жерлеріңіз Қаратөбе. Құдағайымыз Қаратөбе, мен Жанғаладан. Мұны қалай бір-бірін тауып тұрсыздар. Қаратөбеге барып термейт па, Жанғалаға барып күйдіріп па дейді ғой. Солай емес пе? Мына Қаратөбе елінен келген құдағайымызға қошемет білдіріп қояйық баршамызға. Ғареке, мына аталарымыз, Ескендір ағаларымыз, Дина Нұрпейісова баршамызға. Білеміз оғына кейшілерімізі, Алижан Тілеу, бәрі мұны, қошамен білдіріп қой, аман болыңыздар. Сосын Балуыз Құдағай сіз ғой, да? Кәдімі Балуыз Құдағай сіз ғой. Иә, Балуыз Құдағай. Мұны қазағымыз айтады ғой, мұны малдың жауы кене, келін жауы еге дейді ғой. Сіз енеміз, осы мұны ана болып жүре береміз. Құдалықтарыңыз мың жыл мәңгі болсын. Тысячелетий. Қошемет білдіріп қояйық қашамызға. Құда-құдағайларға қош келдіңіздер. Адамдарыңыз құтты болсын. Фото сөйлеп келсеміз бе? Жастармен түсейік. Ой, бәрекелді. Ну, құдамыз күшті шустырек арман жәге бар. Ой, бәрекелді. Дұрыс-дұрыс. Фото сөйлеп келсіп аламыз. Фотона пай. Ой, бәрекелді. Дұрыс-дұрыс. Әзірін құдаларымыз фото сөйлеп келсіп аламыз. Осы қиылып тұрған сусындарымызды алдырып қоямыз. Содан кейін құралармен бірге бір үш әнге билейміз қашамызды. Керемет, керемет, әдемі фото сөйлеттесіз. Адамыз баршаңызды, тағы да қош келдіңіздер. Мұны, сіздер мұны фотоға сыймайсыздар. Құдай, өбісінбес, көмейі беріңіздер.
фотоға сыймай жүре беріңіздер. Мана бүгін мына Ерлан бабамыз профессиональный фотографтар шақырған. Спокойно тұра беріңіздер. Ары қарап тұрған бетті бері қарап шығарып береді бұлар. Ал енді қошемет білдіріп қояйық баршамызды. Тағы да фото сөйтеді. Для семейного альбома. Бәрі папарацци, журналистер шақырған мына жерде. Видеокамерасы бар ханна, профессиональный оператор. Қазақстан, Орал, Хабар. НТВ, ТДК, ЭСР. Молодцы, қош келдіңіздер. Ал енді тегесте құрларын алдырып қоямыз. Адамдарыңыз құтты болсын, тағы да қош келдіңіздер, құдағына байларыңыз. Жастар бақытты болсын деп. Жарсақ, молодежь, барыңыз ба мұна жақта? Левой бережі, барыңыз ба? Левой бережі, барыңыз ба? Айқара жүрдейік бұрын, ағашылар. Ой, правой бережі, молодежь, не бұй? Ой, молодцы, ал енді айқайлап, баршаға ортаға шығып берейміз. Танцуйте! Шайтуман сүйген ол күндер қияғы әлі. Ал менің сүйген ағуым қызыл раушан. Күнім әсем раушан. Шарыным менің шаулаған қызыл раушан. Шақытта сені бағырым қызым болсан. Өзіңе арайын. Бақын деп қараймын. Шарыным менің шаулаған қызыл раушан. Сүйтіп тапсан.
Асыл қолшы күмей, астында жаны Мы
мы всегда вместе, да дай вам Бог здоровья, всегда любовь пускай у вас будет. Так, вальс билежеді, а мы все делаем волну, да? Орындарыңызға отырып, бір вальс билежесін. Махаббат би, бәрі ел болсын. Счастье вам, бақытты болыңыздар. Эй-эй, а мы делаем волну. Эй-эй, руки. Западно-Грозанской области, ваши приспеты. Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. Жизни до тебя я так счастлив не был. Для тебя одно я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивый брат. Это облако из роз. Лепестками белых роз. Красотой твоей, блаженственных волос. Восхищаюсь я, ты мне всего дороже. Все у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слез. Я люблю тебя до слез. Thank you.
Ой, бәрекі, аман болыңызды, шәсті вам, бақыт, бақытты болыңызды. Ой, бәрекі, елді. Енді құйдың тұрған сұсындарын алдырып көйек, алдырып көзір тағы толдырып құйып көйек. Ой, бәрекі, елді. Фото, е, фотосессия, түсіп алыңыздар, асықпай. Уже фотоға түсетіңіз, уже бұшқа түсетін уақыт болдыңыз. Ал енді тездетіп, тездетіп, жан-жақтан түсіріп алайын. Газет приурали, бәрі келіп отыр. Ал енді, орнымыз отырып, тағы да сұсыстарымыз отырып, тағы шай ішіп отырамыз, тағы да құдалар қош қой. Құдалар қалай шаршаған жоқ па, жақсы ма бәрі? Ой, бәрекі, бәрі орнымен бәрі, құда, ой, бәрекі. Жаңғыла, қара төбе, қошымен бұдырып қойық жоршамызда. Не баш аплодисменты? Аплодисменты құдалардың құрметіне. Адамдардың құтты болсын, жастарлар құтты болсын. Ал енді құрметті қонақтар, сусындарыңыз құйылып тұрса, толтырып құйылып тұрса, мына жерде Ертең, ертең, ертең,
бола білсен досы. Табылар көрдім қошы, әкенің ақтілігі қосы. Өмірден бақыт табуым, еркем, еркем, еркем. Осаным мен жасымды шердем. Жатыр қама олға сенім өркем. Қадырлы бұл барам жерімге. Thank you.
балам біздің осылегі болып, өндегі солып, басарымыңызды, қанаттарын бейік керегерін кен, басаларын беріп болып, стикер көліктерін құттан, тек Алла амандырын әрсінде болды. Бәріңізді қоқтайшасын. Қалайчы. Счастливые люди в том плане, что у вас есть родители, есть дядь, тумаларова, да? А шуларова, бярова. Все равно спрашивайте, как ты из этой ситуации выучишь, что помочь, как. Сразу решение принимайте. Конечно, основное решение вы будете сами принимать, вы будете с нами. Но анализ делайте всегда, потому что... Жизнь – это такая сложность. Поэтому я вам желаю жили в мире согласия, решали проблемы совместно. Аллаху Акбар, Булашапта, Аллаху Акбар. И сегодня, брат, я сделал. Тайна Атхасу. Все решайте сами. Все, до этого вам помогали родители. Архан. Вопрос у тебя не было, родить, уметь. Ильнас, отец, мама помогала, отец, да? Теперь все, вы должны сами становиться, хорошо? Выше и показывать своим племянникам, своим братишкам, своим сестренкам. Когда-то мы тоже так начинали.
поздравляю вас с законным браком. Уже законный брак вышли. Поздравляю, будьте счастливы. Всегда пусть вам будет чисто. И перед любыми сложностями не шадайте руку, улыбайтесь всегда. Спрашивайте. Ума пусть хандарова. Никогда сендер остановимся. Их жарна слой болсын. Сіздер айтып отырмыз ғой, енді құдалықмаңжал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 
Давай, раз, два, три.